Ну, программа мала тӑсӑлать. Ӗнер кӑна ӗнтӗ пулчӗ ҫамрӑксен форумӗ. Паян сирӗн икӗ форум тейӗпӗр. Пӗринче эстрадӑсен, тепринче чӑваш чӗлхине педагогӗсен. Вот паянхи кун пирки каласа парӑр-ха. Ну, уйрӑмах килнӗ, миҫе ҫын килнӗ, тӗллевсем. Уйрӑмах, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗн ҫак форум, учительсен форумӗ, конференцийӗ паян ирттерни питӗ пархатарлӑ, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир Чӑваш наци конгресӗн президиумӗнче калаҫнӑччӗ ҫакӑн пирки, ҫак мероприятисем пирки. Ӗнер вот ӗнер ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Эпир Шупашкар районӗнче пултӑмӑр. Ҫамрӑксем нумай пулчӗҫ. Вӗсем пире питӗ лайӑх старт пачӗҫ ҫавӑн пек паянхи кунсенче. Паянхи кун каллех ӗнтӗ ҫамрӑксемпе пӗрле эпир Кӗмӗл сасӑ пуҫларӑмӑр. Кӗмӗл сасӑ 23-мӗш хутчен. Жюри питӗ пысӑк жюри ӗҫлет. Регионсенчен питӗ нумайӑн килнӗ, ансамбльсем нумай питӗ. Паллах, юлашки вӑхӑтра эпир сахалтарах тӗл пулнӑ пулсан, халӗ эпир ытларах ӗнтӗ, паллах, тунсӑхласа ҫитнӗ, ӗҫӗсене тӑвас килет ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн ҫавӑнпа та ҫак кунсенче эпир тӗрлӗ мероприятисем ирттерес терӗмӗр ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ кӗмӗл сасӑ пырать. Кунта эпир ҫак залра ӗнтӗ, ҫак керменте уҫрӑмӑр ҫак конференцине. Ку конференци вӑл пире питӗ кирлӗччӗ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен нумай регионсенчен пирӗн чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем килнӗ, чӑваш литературине вӗрентекенсем килнӗ. Ҫак форумра ӗнтӗ районсенчен, пӗтӗм районтанах килнӗ. Вӗренӳ комитечӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн. Тӗрлӗ ҫак ӗнтӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Эпӗ пӗчӗк доклад турӑм хамӑнне ӗнтӗ. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ эпир нумаях мар шут тытнӑччӗ, ҫавӑн пек шухӑш тытнӑччӗ. Регионсем хушшинчи чӑваш учителӗсен ассоциацине йӗркелесси пирки. Паллах, паян ҫак керменте пурте сасӑларӗҫ, хирӗҫ никам та пулмарӗ. Ҫак ассоциацин положенине кӑтартрӑмӑр. Координационный совет тетпӗр ӗнтӗ. 21 ҫынтан суйларӑмӑр эпир унта, тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ районсенчен, Шупашкар хулинчен. Пуҫлӑхне суйларӑмӑр, пулӑшса пыракансене шанатпӑр. Ҫак обществӑлла организаци Ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче питӗ лайӑх ӗҫсем туса, пархатарлӑ ӗҫсем туса, влаҫ тытӑмӗпе пирӗн пӗр шухӑш кӑна, пирӗн шухӑш халӑха пулӑшмалла. Влаҫ тытӑмӗпе пӗрле ҫак чӑваш чӗлхине, чӑваш туйӑмне халӑхра кирлӗ енлӗ ӗҫлесе ӗҫлеттерсе пырасси ӗнтӗ пирӗн. Эпир кунта калаҫрӑмӑр. Лайӑх ыйтусене, лайӑх шухӑшсене ҫак влаҫ тытӑмне халӑх патне илсе ҫитерессе тата тепӗр питӗ паха япала ҫак ассоциацие шанатӑп. Чӑнах та регионсем хушшинче эпир калаҫрӑмӑр, пирӗн хӑш-пӗр регионта вырсарни шкулӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Нумай регионта ҫуккӑ вӗсем. Ҫак ассоциаци вара кунта хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртса хӑвараҫҫӗ вӗсем. Пӗр шухӑшӗсенчен пӗри пирӗн регионсенче ҫакӑн пек вырсарни шкулӗсем уҫасси. Вӑл чӑнах та пирӗн Пушкӑрт енче питӗ лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Иркутск енче вӗсем икӗ ҫул каялла кӑна уҫрӗҫ ӑна. Ҫавӑн пек ҫак опытсемпе пирӗн ҫак вырсарни шкулӗсемпе, ытти регионсемпе паллаштарса ҫакӑн пек шкулсем уҫасси пӗр тӗллевсенчен пӗри. Ытти тӗллевсем, паллах, пирӗн нумай унта, ӑна эпир пичетлесе кӑларӑпӑр. Вӑл хаҫатра, журналра пулать. Влаҫ тытӑмне хамӑр шухӑшсене эпир ҫитерӗпӗр. Ҫитерӗпӗр, лайӑх, пархатарлӑ ӗҫсем туса пырса халӑха валли Ҫавӑн пек влаҫ тытӑмӗпе пӗрле ҫак чӑвашлӑх туйӑмне халӑх патне илсе ҫитересси ӗнтӗ.